A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn taux mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc hiuv nyei Ging-Sou. Mbuo norm-norm leiz-baaix hmz hoqc taux Gaa^laa^tie Sou. Ih hnoi se benx hnangv setv mueiz nyei waac fai setv mueiz nyei nqa'haav laai wuov yiemc Ging-Sou. Yiem Gaa^laa^tie 6 zaang 11 mingh taux 18 yiemc. Yiem naaiv Baulo duqv gorngv taux setv mueiz nyei waac taux longc jienv jiex nyei dorngx dongh ninh nzutv zunv daaih njaaux taux mbuo nyei waac. Weic naaiv se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, bun mbuo lomh nzoih koi oc. Gaa^laa^tie 6 zaang 11 mingh taux 18 yiemc oc, mienh muoz-doic aac. Gaa^laa^tie 6 zaang 11 mingh taux 18 yiemc. Yie oix doqc naaiv deix Ging-Sou, mbuo manc-manc muangx jienv mingh liuz nor, hitv dangh ziangx liuz mbuo aengx lomh nzoih mangc gauh muonc deix. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv koi daaih caux jienv lomh nzoih doqc oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo mangc gaax, yie longc yie ganh nyei buoz fiev nzaangc ndongc naaiv hlo bun meih mbuo, dongh oix douc ganh duqv mienh minc wuov deix oix aapv meih mbuo jiex gaatv nyei leiz. Ninh mbuo hnangv naaiv nor zoux se weic zuqc maiv oix weic Giduc nyei ziepc nzaangc jaax zuqc mienh zoux doqc ninh mbuo. Maiv gunv ninh mbuo ganh jiex gaatv nyei leiz, ninh mbuo zungv maiv ei leiz-latc zoux. Ninh mbuo kungx oix meih mbuo jiex gaatv nyei leiz, weic bungx waac-maux gorngv meih mbuo jiex gaatv nyei leiz mi'aqv hnangv. Mv baac yie ganh zungv maiv oix bungx waac-maux. Cuotv liuz bungx waac-maux gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei ziepc nzaangc jaax, se laaix ziepc nzaangc jaax baamh gen zuqc ding daic. Baamh gen nyei yietc zungv ziouc guei maiv zuqc yie. Yie yaac zuqc ding daic ziouc guei maiv zuqc baamh gen. Jiex gaatv nyei leiz fai maiv jiex se maiv longc jienv. Longc jienv nyei se zoux siang-zeix daaih nyei mienh. Tov Tin-Hungh ceix baengh orn yaac korv-lienh yietc zungv gan naaiv nyungc leiz nyei mienh, aengx caux Tin-Hungh nyei zien I^saa^laa^en Mienh. Setv mueiz yie oix gorngv, yangh naaiv jiex maiv dungx bun haaix dauh la'nyauv yie, weic zuqc yie nyei sin maaih naanx hnangv maaih yienx bun cing yie zoux Yesu nyei nouh. Gorx-youz aac, tov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ceix en bun meih mbuo zuangx mienh. Aamen. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux orqc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yaac benx fin-saeng dorh mbuo ih hnoi haih bieqc hnyouv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo ceng yaac taaih meih, weic zuqc meih hnamv yie mbuo ndaangc. Yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei cong-mengh, Ziouv nyei Singx Lingh tengx porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou. Ziouv aac, tov meih korv-lienh oc, benx yie mbuo nyei domh fin-saeng, njaaux yie mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei za'eix. Tov meih porv mengh naaiv deix Ging-Sou yiem naaiv bun yie mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv, longc yie zoux Ziouv nyei bou, porv mengh naaiv deix Ging-Sou, zunh doz nyei waac joux-joux, bun Singx Lingh gunv jienv yaac dorh, weic haih bun mienh muoz-doic ih hnoi dongh ninh mbuo guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv dienx taaih naaiv deix mienh muoz-doic, dongh ih zanc ninh mbuo haiz jienv nyei qiex nyei mienh muoz dongh muangx naaiv deix nyei zunh doz waac nor, Ziouv aah, tov meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, dongh sienx liuz nyei mienh bun ninh mbuo aengx jorm hnyouv mengh baeqc maaih gorn-ndoqv wuonv jienv faaux. Dongh maiv gaengh sienx nyei mienh bun ninh mbuo aengx haih koi hnyouv daaih caux jienv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. O Ziouv aah, tov meih nyei Singx Lingh ganh caux ninh mbuo gorngv waac, caux ninh mbuo jiu tong, yaac bun ninh mbuo hiuv duqv dingc Tin-Hungh ndongc haaix hnamv ninh mbuo. O Ziouv aah, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih qangx yiem naaiv juangc jienv muangx Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh gunv jienv yie nyei nzuih, gunv jienv yie nyei mbietc, haih gorngv cuotv Ziouv nyei zien leiz, Ziouv nyei waac weic haih ceix mienh nyei sienx fim. Laengz zingh meih Ziouv oc. Hnangv naaiv ziepc zuoqv hnyouv nyei longc sienx fim daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, naaiv deix Ging-Sou setv mueiz benx Gaa^laa^tie 6 zaang 11 mingh taux 18 se benx hnangv setv mueiz nyei waac, dongh Baulo fin-saeng, Tin-Hungh nyei bou, ninh duqv fu-sux Tin-Hungh daaih duqv fiev naaiv buonv Gaa^laa^tie Sou weic bun taux zuangx jiu-baang yiem Gaa^laa^tie Saengv nyei zuangx jiu-baang. Taux setv mueiz nyei waac, dongh ninh zutv zunv longc jienv nyei waac dongh bun taux mbuo. Weic naaiv ih hnoi mbuo lomh nzoih caux jienv mangc maaih haaix nyungc dongh longc jienv njaaux taux mbuo nyei ziangh maengc yiem setv mueiz nyei waac. Da'yietv, Baulo gorngv bun mbuo oix zuqc mbungh njaaux jaav leiz nyei jauv. Naaiv se longc jienv yiem 11 yiemc mingh taux 13. Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor mbungh taux njaaux jaav leiz nyei jauv? Liuz da'nyeic, mbuo oix zuqc mbungh bungx waac-maux nyei jauv, fai oix zuqc simv, oix zuqc mbungh taux bungx waac-maux nyei jauv. Liuz da'faam norm hoc-dauh dongh mbuo oix mangc yiem ih hnoi se oix zuqc zoux siang-zeix daaih nyei mienh. Oix zuqc zoux fai oix zuqc benx siang-zeix daaih nyei mienh, maiv zeiz jiex gaatv nyei leiz hnangv. Weic naaiv mbuo buo norm hoc-dauh ih hnoi mbuo oix mangc. Mbuo seix hnamv jienv mingh, zaah jienv mingh mangc taux mbuo nyei ziangh maengc. Ei jienv naaiv deix Ging-Sou njaaux mbuo liuz, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux, liuz mbuo oix zuqc hnangv haaix nor mbungh taux haaix bung ndau, mbungh taux haaix nyungc jauv. Ei jienv Ging-Sou Gaa^laa^tie 6 zaang 11 mingh taux 18 yiemc. Daauh norm hoc-dauh se gorngv taux oix zuqc mbungh njaaux jaav leiz nyei jauv. Yiem 11 mingh taux 13 Ging-Sou gorngv, Meih mbuo mangc gaax, yie longc yie ganh nyei buoz fiev nzaangc-ndongh naaiv hlo bun meih mbuo, dongh oix douc ganh duqv hmien minh wuov deix, oix aapv meih mbuo jiex gaatv nyei leiz. Ninh mbuo hnangv naaiv zoux se weic zuqc maiv oix weic Giduc nyei ziepc nzaangc jaax zuqc mienh zoux doqc ninh mbuo. Maiv gunv ninh mbuo ganh jiex gaatv nyei leiz, ninh mbuo zungv maiv ei leiz-latc zoux. Ninh mbuo kungx oix meih mbuo jiex gaatv nyei leiz weic bungx waac-maux gorngv ninh mbuo, meih mbuo duqv jiex gaatv nyei leiz mi'aqv hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic haaix diuc Baulo mbuox mbuo fai mbuox sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc mbungh njaaux jaav leiz nyei mienh? Weic zuqc yiem Baulo nyei ziangh hoc maaih njaaux jaav leiz mienh camv nyei. Lengc jeiv gorngv taux Yu^ndaa wuov jauv mienh fai Yiutai Mienh, dongh ninh mbuo sienx Yu^ndaa wuov jauv mienh gorngv ninh mbuo sienx nyei se ninh mbuo oix dauh dauh oix zuqc jiex gaatv nyei leiz. Se gorngv haaix dauh maiv jiex gaatv nyei leiz, bun cing maiv duqv njoux. Hnangv naaic se gorngv oix duqv njoux oix zuqc jiex gaatv nyei leiz. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih aapv Janx, mv zeiz Yiutai Mienh mv baac fingx-fingx yiem naaiv lungh ndiev mienh benx Janx. Se gorngv sienx Yesu liuz nor oix zuqc jiex gaatv nyei leiz. Se gorngv maiv jiex gaatv nyei leiz nor corc bun cing maiv gaengh duqv njoux. Mv baac naaiv se benx hnangv jangx njaaux jaav nyei, dongh Baulo zutv zunv taux setv mueiz gorngv oix zuqc mbungh. Weic haaix diuc benx njaaux jaav? Weic zuqc naaiv deix njaaux jaav ninh mbuo oix duqv hmien, oix duqv hmien minc hnangv. Yiem 12 yiemc, kungx douc ganh oix duqv hmien hnangv. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih aapv meih mbuo, meih mbuo eix leiz aapv dongh benx Janx, mv zeiz Yiutai Mienh, bun jiex gaatv nyei leiz. Ninh mbuo hnangv naaiv zoux se weic maiv oix caux Yesu siouc kouv, zuqc ging-borqc, maiv oix caux Giduc siouc kouv weic zuqc mienh haih zoux doqc ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo maiv jiex gaatv nyei leiz, maaih dongh Yiutai Mienh dongh maaih maiv a'hneiv naaic deix jauv, mbuo jangx duqv Baulo njaaux naaiv zien leiz. Liuz Faa^li^si Mienh maiv a'hneiv ninh njaaux weic zuqc ninh maiv njaaux taux Yiutai nyei leiz. Eix leiz gorngv oix zuqc jiex gaatv nyei jauv. fai zuqc gec wuov, zuqc gec naaiv. Baulo dorh mienh sienx Tin-Hungh liuz, ngaengc jienv naaic deix jauv, maiv zoux ei loz-hnoi nyei leiz, dongh maiv zeiz zien leiz, maiv gunv benx jiex gaatv nyei jauv naaic se Yiutai Mienh. Hnangv naaic, dongh Yiutai Mienh maiv a'hneiv sienx Yesu nyei wuov deix mienh se haih ging-borqc haih hoic. Weic naaiv Baulo zuqc ging-borqc camv se mv zeiz ga'nyiec dongh mv hiuv Tin-Hungh nyei mienh wuov deix, maiv zeiz. Mv baac Baulo zuqc ging-borqc se lengc jeiv se Yiutai Mienh, dongh Faa^li^si fai njaaux leiz nyei fin-saeng, Saa^ndu^si deix, domh saeng mienh deix hoic Baulo ganh. Se ninh ganh nyei baeqc fingx fai Yiutai Mienh, dongh ninh mbuo ngaengc doix-dekc Tin-Hungh nyei zien leiz. Liuz maiv daan naaic, naaiv deix njaaux jauv leiz se kungx oix duqv mienh ceng fai oix kungx bungx waac-maux yiem 13 yiemc hnangv naaiv gorngv. Maiv gunv mbuo ganh jiex gaatv nyei leiz ninh mbuo zungv maiv ei leiz-latc zoux. Ninh mbuo kungx oix meih mbuo jiex gaatv nyei leiz weic bungx waac-maux gorngv meih mbuo jiex gaatv nyei leiz mi'aqv hnangv. Maaih haaix nyungc eix leiz? Kungx oix bungx waac-maux gorngv, o, maaih mienh sienx Tin-Hungh fai maaih mienh daaih sienx liuz yaac jiex gaatv nyei leiz mbu'ziex dauh mbu'ziex dauh oix duqv ndau wuov mienh mbu'ziex dauh dongh jiex gaatv nyei leiz hnangv. Ih jaax hnoi fih hnangv nyei mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc mbungh, oix zuqc faix fim njaaux jaav nyei leiz. Nzunc baav mbuo mv zeiz gorngv taux jiex gaatv nyei leiz hnangv, mv baac nzunc baav maaih ziex dorh mienh sienx Ziouv nyei mienh fai fin-saeng fai dongh kungx hnamv taux dorh mienh sienx Tin-Hungh, oix duqv mienh daaih sienx Tin-Hungh eix leiz, oix hiuv duqv maaih mbu'ziex dauh mbu'ziex dauh hnangv. Dongh mv zien nyei haih gorngv-baeqc duqv gorngv, o, mbuo dorh mienh sienx mbu'ziex dauh mbu'ziex dauh, weic duqv hmien gorngv meih benx yietc dauh dongh dorh mienh sienx Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc eix leiz, yaac leih maiv go naaiv deix Yu^ndaa wuov jauv mienh nyei Yiutai Mienh, dongh oix bun Janx daaih jiex gaatv nyei leiz liuz funx gorngv ninh mbuo benx zien Giduc Mienh. Kungx oix weic duqv hmien gorngv ninh mbuo duqv tengx mienh jiex gaatv nyei leiz mbu'ziex dauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh tengx meih tengx yie ganh fih hnangv. Mbuo maiv zeiz longc fai mbuo mv zeiz zoux haaix nyungc weic oix duqv hmien, oix duqv mienh ceng gorngv mbuo dorh mienh sienx mbu'ziex dauh. Mv baac mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong. Se gorngv Tin-Hungh korv-lienh bun mbuo dorh mienh haih sienx Tin-Hungh, naaic se benx Ziouv nyei en. Naaic se benx Ziouv nyei fuqv bun taux mbuo. Naaic yaac longx haic nyei za'eix. Mv baac oix zuqc faix fim, maiv dungx bun mbuo saauv gorngv taux maaih mbu'ziex dauh mbu'ziex dauh hnangv, weic duqv mengh dauh fai weic duqv mienh ceng. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc eix leiz nor, mbuo oix zuqc mbungh jienv weic zuqc mbuo haih benx njaaux jaav, weic zuqc mbuo aengx haih ceng-hlo, haih zoux maux liuz ndiqv zuqc ndorpc. Naaiv se Baulo kuinx nyei waac. Mv zeiz Baulo kuinx hnangv, Tin-Hungh bun Baulo fiev naaiv yiemc Gaa^laa^tie weic bun mbuo oix zuqc mbungh. Da'nyeic, oix zuqc mbungh bungx waac-maux nyei jauv. Yiem 14 yiemc gorngv, Mv baac yie ganh zungv maiv oix bungx waac-maux. Cuotv liuz bungx waac-maux gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei ziepc nzaangc jaax, se laaix ziepc nzaangc jaax baamh gen zuqc ding daic. Baamh gen nyei yietc zungv ziouc guei maiv zuqc yie. Yie yaac zuqc ding daic ziouc guei maiv zuqc baamh gen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, da'nyeic nyungc dongh Baulo kuinx nyei, Tin-Hungh oix mbuo mbungh nyei se bungx waac-maux nyei jauv. Mbuo baamh mienh haih hungh hec bungx waac-maux. Yu^ndaa wuov jauv mienh oix bungx waac-maux gorngv ninh mbuo duqv tengx Janx jiex gaatv nyei leiz maaih mbu'ziex dauh. Sienx Yesu nyei mienh ih jaax hnoi mbuo zuqc faix fim, mv dungx bungx waac-maux gorngv yie duqv fu-sux Tin-Hungh hnangv haaix, dorh mienh daaih sienx Tin-Hungh hnangv haaix, maaih banh zeic hnangv haaix, maaih cong-mengh hnangv haaix. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yietc zungv naaic se benx Ziouv nyei en longc mbuo nyei maengc hnangv. Mbuo haih bungx waac-maux gorngv taux mbuo zoux nyei jauv. Baulo fin-saeng ninh benx dauh fin-saeng dongh zunh kuv fienx gormx lungh ndiev, dorh mienh sienx zungv hiuv duqv mbu'ziex dauh, liepc jiu-baang maiv zungv hiuv duqv mbu'ziex norm, mingh njaaux leiz mingh gormx taux haaix ndau. Ninh gorngv, yie zungv maiv bungx waac-maux taux ninh zoux nyei jauv. Cuotv liuz gorngv taux Yesu Giduc nyei ziepc nzaangc jaax hnangv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv korv-lienh bun mbuo oix zuqc faix fim, maiv zuqc bungx waac-maux gorngv taux mbuo zoux nyei jauv. Mv baac oix zuqc bungx waac-maux gorngv taux Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax, ninh hnangv haaix nor korv-lienh meih, hnangv haaix nor njoux meih nyei maengc, hnangv haaix nor guangc zuiz tengx mbuo duqv njoux. Mbuo horpc zuqc gorngv taux Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax. Dongh mbuo haih bungx duqv waac-maux nyei jauv se Yesu nyei ziepc nzaangc jaax hnangv. Dongh Yesu hnangv haaix nor korv-lienh tengx mbuo, hnangv haaix nor njoux mbuo nyei maengc, dongh mbuo horpc zuqc daic ndortv deic nyuoqc mv baac Ziouv Yesu korv-lienh njoux mbuo. Naaiv se benx dongh mbuo horpc zuqc bungx waac-maux fai zoux zorng-zengx zoux zingh ginx bun mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, bun mienh duqv buatc taux Ziouv Yesu nyei hatc maaz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se waac-maux dongh mbuo haih bungx duqv. Mv baac mv zeiz gorngv taux mbuo zoux nyei haaix nyungc bun mienh hiuv gorngv mbuo maaih banh zeic hnangv haaix, fai mbuo dorh mienh sienx Tin-Hungh hnangv haaix, mbuo mingh zunh kuv fienx hnangv haaix, fai mbuo cuotv mingh taux haaix mienh zoux jiex nyei gong hnangv haaix. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo oix zuqc faix fim. Se gorngv mbuo gunv gox jienv mingh, gunv gox jienv mingh, oix zuqc faix fim, maiv dungx funx gorngv mbuo zoux daaih nyei jauv se benx longx haic nyei jauv. Oix zuqc tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo. Hnangv Baulo fin-saeng gorngv cuotv liuz bungx waac-maux gorngv taux Ziouv Yesu Giduc nyei ziepc nzaangc jaax. Weic naaiv laaix ziepc nzaangc jaax ninh zuqc ding daic. Mienh muoz-doic aac, meih ni, yie ni, ih hnoi mbuo bungx waac-maux gorngv taux haaix nyungc jauv? Meih bungx waac-maux gorngv taux meih nyei cong-mengh, gorngv taux meih maaih nyei zinh zoih, fai gorngv taux meih zoux nyei jauv, fai meih bungx waac-maux taux Yesu nyei ziepc nzaangc jaax, dongh Ziouv Yesu korv-lienh meih hnangv haaix? Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh jiu-baang lengc jeiv ih hnoi dongh muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, bun Singx Lingh tengx meih, bun meih haih bungx waac-maux gorngv taux Yesu nyei ziepc nzaangc jaax, Tin-Hungh hnangv nor korv-lienh meih. Setv mueiz da'faam norm hoc-dauh, dongh Baulo gorngv setv mueiz nyei waac ceng Ziouv, oix zuqc zoux siang-zeix daaih nyei mienh. Oix zuqc zoux siang-zeix daaih nyei mienh. Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo mouz laanh mienh. Maiv zeiz zoux jiex gaatv nyei leiz nyei mienh hnangv. Yiem 15 yiemc mingh taux 18, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, jiex gaatv nyei leiz fai maiv jiex se maiv longc jienv. Longc jienv nyei se zoux siang-zeix daaih nyei mienh. Tov Tin-Hungh ceix baengh orn yaac korv-lienh yietc zungv gan naaiv nyungc leiz nyei mienh, aengx caux Tin-Hungh nyei zien I^saa^laa^en Mienh. Setv mueiz yie oix gorngv yangh naaiv jiex maiv dungx bun haaix dauh la'nyauv yie, weic zuqc yie nyei sin maaih naanx hnangv maaih yienx bun cing yie zoux Yesu nyei nouh. Gorx-youz aac, tov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ceix en bun meih mbuo zuangx mienh. Aamen. Setv mueiz longc jienv jiex da'faam norm hoc-dauh se oix zuqc zoux siang-zeix daaih nyei mienh, maiv zeiz yiem jiex gaatv nyei leiz daaih hnangv. Naaiv se Baulo fin-saeng kuinx maiv daan sienx Yesu nyei mienh, kuinx Yiutai Mienh, kuinx dongh Yu^ndaa wuov jauv mienh, dongh ninh mbuo funx jiex gaatv nyei leiz longc jienv longx nyei, mv baac ninh mbuo oix zuqc siang-zoix yungz fai siang-zeix daaih gauh longc jienv taux ninh mbuo jiex gaatv nyei leiz. Se gorngv kungx jiex gaatv nyei leiz hnangv nor, mv duqv zoix yungz daaih, mv duqv siang-zeix daaih nor, maiv maaih jaax-zinh, maiv maaih lamh longc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic naaiv zoix yungz daaih, siang-zeix daaih gauh longc jienv jiex gaatv nyei leiz. Jiex gaatv nyei leiz benx beih zaangc, benx leiz nyei beih zaangc zoux ga'nyiec nyei jauv hnangv, maiv zeiz haih bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih maiv haih zoux beih zaangc nyei jauv, meih maiv haih zoux ei jienv leiz jiex gaatv nyei leiz fai mingh zoux leiz-baaix ei beih zaangc fai ei leiz zoux hnangv, mv baac lingh wuonh maiv duqv zoix yungz daaih, meih nyei siang-ziangh maengc mv duqv cuotv seix zoix yungz daaih nor, ninh maiv maaih eix leiz bun taux meih. Meih baeqc baeqc zoux ei jienv leiz, maiv gunv benx jiex gaatv nyei leiz, mingh zoux leiz-baaix, mingh fongc horc, fai mingh zoux dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux nyei jauv, zoux nyei kuv sic, longx nyei, mv baac naaic deix jauv maiv haih tengx mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Jiex gaatv nyei leiz se longx nyei weic Yiutai Mienh, mv baac Ging-Sou gorngv jiex gaatv nyei leiz fai maiv jiex se maiv longc jienv. Longc jienv nyei se zoux siang-zeix daaih nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, longc jienv se zoux siang-zeix daaih nyei mienh. Ih hnoi meih siang-zeix daaih nyei fai, mienh muoz-doic aac? Yie naaic mienh muoz-doic, yie yaac naaic yie ganh fih hnangv. Ih hnoi yie siang-zeix zoix yungz daaih nyei fai? Ih hnoi yie siang-zeix daaih nyei fai? Weic zuqc gauh longc jienv se siang-zeix zeix daaih. Meih haih benx siang-zeix daaih nyei mienh, dongh meih oix zuqc zoix yungz daaih. Se gorngv mbuo maiv siang-zeix daaih fai maiv siang-zoix yungz daaih, meih zoux nyei nyungc-nyungc, maiv gunv jiex gaatv nyei leiz, maiv gunv gan leiz-latc muonc haic nyei, maiv gunv meih zei ziex nyungc maiv nyanc, maiv nyanc wuov maiv nyanc naaiv weic zoux benx kuv mienh, longx nyei, mv baac naaic deix jauv maiv haih tengx meih duqv yietc liuz nyei maengc. Weic zuqc duqv yietc liuz nyei maengc se siang-zoix yungz daaih. Duqv yietc liuz nyei maengc se oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh tengx korv-lienh, koi mbuo nyei hnyouv zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Siang-zeix daaih hnangv Baulo fin-saeng gorngv, maiv zoux zoux beih zaangc, hnangv zoux beih zaangc nyei jauv hnangv. Weic naaiv ih hnoi meih oix zuqc koi meih nyei hnyouv zipv Yesu benx meih Njoux Ziouv. Hnangv naaic cingx daaih haih tengx meih duqv yietc liuz nyei maengc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv siang-zeix daaih nyei mienh. Setv mueiz Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Baulo gorngv yiem 16 yiemc, tov Tin-Hungh ceix baengh orn yaac korv-lienh yietc zungv gan naaiv nyungc leiz nyei mienh, aengx caux Tin-Hungh nyei zien I^saa^laa^en Mienh hnamv nyei mienh muoz-doic. Ceix fuqv dongh gan naaiv nyungc leiz nyei mienh se gan haaix nyungc? Se siang-zoix yungz daaih nyei mienh. Yaac zien I^saa^laa^en Mienh se haaix nyungc I^saa^laa^en Mienh? Zien I^saa^laa^en Mienh mv zeiz Yiutai Mienh hnangv, mienh muoz-doic aac. Ging-Sou nyei eix-leiz siang-ngaengc waac bun mbuo hiuv duqv taux zien I^saa^laa^en Mienh se dongh zoix yungz daaih siang-zeix daaih se zien I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh dongh Tin-Hungh ginv ninh mbuo yiem Tin Deic Douh fai jiez gorn daaih ginv jienv daaih yiem Apc^laa^ham nyei douh zong cuotv daaih. Naaic benx yietc fingx Yiutai Mienh dongh Tin-Hungh hnamv korv-lienh ninh mbuo. Mv baac deix I^saa^laa^en Mienh mv zeiz dauh dauh za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh. Weic naaiv Baulo nyei eix-leiz se oix bun mbuo hiuv gorngv zien I^saa^laa^en Mienh se dongh siang-zeix daaih nyei mienh, dongh zoix yungz daaih nyei mienh. Maiv gunv benx Janx, maiv gunv benx mv zeiz Yiutai Mienh, ganh fingx mienh, mv baac se gorngv ninh mbuo zoix yungz daaih, se gorngv ninh mbuo zoux siang-zeix daaih nyei mienh nor, ninh mbuo se benx zien I^saa^laa^en Mienh, zien Tin-Hungh nyei mienh, dongh Tin-Hungh njoux nyei wuov deix zien I^saa^laa^en Mienh. Meih caux yie haih benx siang-zeix daaih nyei mienh. Meih caux yie haih benx zien I^saa^laa^en Mienh, dongh Tin-Hungh oix ceix fuqv duqv nyei I^saa^laa^en Mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv se gorngv mbuo zien zoix yungz daaih, yiem 18 yiemc Baulo fin-saeng zutv zunv gorngv, Gorx-youz aac, tov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ceix en bun meih mbuo zuangx mienh. Tov Ziouv Yesu Giduc ceix en bun meih mbuo zuangx mienh. Naaiv se zien I^saa^laa^en Mienh. Lomaa Sou da'9 zaang 24 yiemc gorngv, Mbuo se dongh wuov nyungc mienh aqv, dongh ninh heuc daaih wuov deix. Maiv daan heuc Yiutai Mienh daaih hnangv, ninh yaac heuc Janx. Maiv daan heuc Yiutai Mienh hnangv, ninh yaac heuc Janx. Mienh muoz-doic, cuotv liuz Yiutai Mienh yiem naaiv lungh ndiev, mbuo heuc Janx nzengc. Mbuo Iu-Mienh yaac se Janx, ei Ging-Sou porv mengh nyei eix leiz. Hnangv naaic mbuo Iu-Mienh duqv sienx Yesu, Tin-Hungh yaac heuc mbuo daaih benx ninh nyei mienh. Maiv daan Yiutai hnangv, Tin-Hungh yaac heuc mbuo Iu-Mienh goiv hnyouv zoux siang-zeix daaih nyei mienh. Tin-Hungh yaac heuc mbuo Iu-Mienh benx zien I^saa^laa^en Mienh, dongh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux yiem Ziouv Yesu Giduc. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, naaiv se Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv meih haih benx zien I^saa^laa^en Mienh, dongh maaih yietc liuz nyei ziangh maengc, dongh zoix yungz daaih nyei maengc, oix duqv Tin-Hungh njoux yaac goux. Naaiv se bun mbuo maaih lamh hnamv nyei maengc. Weic naaiv mbuo nzutv zunv taux ih hnoi njaaux nyei jauv. Baulo setv mueiz taux ninh gorngv nyei waac ceng Ziouv. Liuz mbuo oix zuqc mbungh nyei se da'yietv oix zuqc mbungh jaav leiz. Jaav leiz se dorh mbuo jiex gaatv nyei leiz, zoux beih zaangc nyei jauv hnangv, se mv zeiz zoix yungz daaih nyei jauv. Da'nyeic oix zuqc mbungh bungx waac-maux nyei jauv. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo maiv bungx waac-maux, daaux nzuonx bun mbuo ceng mbuo nyei Tin-Hungh cuotv liuz Yesu Giduc nyei ziepc nzaangc jaax, dongh mbuo haih bungx waac-maux ceng Tin-Hungh duqv. Da'faam zoux siang-zeix daaih nyei mienh. Naaiv se Tin-Hungh oix bun mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, ndaangc oix dingh nyei ziangh hoc, oix longc naaiv dien ziangh hoc bun mbuo hnamv mangc gaax. Ih hnoi mbuo muangx liuz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh oix meih siang-zoix yungz daaih fai siang-zeix daaih. Mbuo maiv haih zoux ei beih zaangc jiex gaatv nyei leiz fiou gong-daqv fai zoux kuv sic benx Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh. Cuotv liuz oix zuqc siang-zeix daaih. Mbuo hnangv haaix nor haih siang-zeix daaih? Se oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz bun Ziouv Tin-Hungh, koi hnyouv zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv tengx mbuo nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo duqv zoix yungz daaih. Naaiv se siang-zeix daaih, yiem lingh wuonh siang cuotv seix dongh Tin-Hungh a'hneiv. Mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv haaix dauh oix siang-zoix yungz daaih, gunv yiem meih nyei hnyouv daux gaux, tov koi hnyouv bun Tin-Hungh, bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, ih hnoi tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv ganh dongz yie mbuo mienh muoz-doic nyei hnyouv, dongh ninh mbuo muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, yie daux gaux weic dauh dauh mienh muoz, dongh ninh mbuo ih zanc muangx jienv naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Ziouv hiuv duqv ninh mbuo dauh dauh nyei maengc. Maiv gunv dongh sienx liuz nyei mienh fai maiv gaengh sienx nyei mienh, Ziouv yaac hiuv duqv. Ziouv hiuv duqv ninh mbuo nyei hnyouv, yaac hiuv duqv ninh mbuo nyei ziangh maengc. Ninh mbuo qiemx nyei jauv se hnangv haaix, ninh mbuo guaax hnyouv taux nyei dorngx se yiem haaix. Ziouv aac, tov Ziouv ganh korv-lienh yaac ceix fuqv oc, bun dauh dauh dongh sienx Ziouv nyei mienh, se gorngv ninh mbuo tuix bouc ih hnoi, tov Ziouv tengx ninh mbuo haih souv jiez sin, haih benx siang-zeix daaih nyei mienh. Mv gaengh sienx nyei ih hnoi ninh mbuo muangx naaiv deix kuv fienx, tov Ziouv korv-lienh yaac dau ninh mbuo daux gaux nyei waac. Se gorngv haaix dauh za'gengh koi hnyouv zipv meih benx Njoux Ziouv, laengz nyiemc meih zoux Njoux Ziouv, koi ninh mbuo nyei hnyouv zipv meih benx Njoux Ziouv yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, tov meih bieqc mingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv zoux gong, liuz nzaaux nzengc ninh mbuo nyei zuiz, korv-lienh ninh mbuo, koi tengx ninh mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc ei jienv Ziouv njaaux nyei waac. Ziouv aac, tov meih korv-lienh oc. Tov meih nyei Singx Lingh tengx yie mbuo siang-zeix daaih, tengx yie mbuo ih hnoi duqv siang-zeix daaih yiem ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv aac, tov meih korv-lienh, meih heuc yie mbuo yietc zungv nzuonx daaih lorz meih. Ih hnoi tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz-doic dongh longc hnyouv muangx Ging-Sou nyei waac yiem naaiv dienx taaih. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.